Majapahit mencari tanah untuk adik kuaso. Mambau kabau gadang gagah tan dua bak ampi yang tapi orang Minang indah bodoh otaknya tajam bah gararang. Ada kabau nan ketek dipasang pisau di tan dua takut indah do. Uran awak mah indah mundua strategi jo akal indah basurangannya dangkan sekali tikam tamat kabau gadang pun tumbang. Minang mana kabau mana dari kabau iko lahir Minang kabau nan cerdi jo garang. Minang mana kabau mana akal nan dipakai lebih tinggi dari badan dan gadang. Rumput basiang tanah basuh ojo darah juang. Anak kabau hilie maju langkahnya indah baulang. Urang awak tahu kekuatan bukan di otot tapi di otak strategi jo langkah nan tepat. Iyo, kabau itu bukan hinaan tapi simbol budaya. Kiasan hidup orang Minang tabangai sakit samo diraso. Kerbau jadi lambang juo. Sabar, kuat, tahan. Dari kabau